Oh, tam hinay. Oh shit. Oh my god. Oh my god. Hello everyone. Joto na hanay lam shogo ani YouTube channel lo. Thanai blog ko ang norokno kisisa rasawi knarmani hingga rasawi knarmani bisingtei norokno ang kaisa samani kaisa kok samani abongka norokno podre pod recap mong comment khai shadi ang abo recap nai hini norokno samani norok kebangma comment khaika omti recap di hini nai so tini ang ma phaika norokni bagai norokni request no ang naragui tini ang norokni request khaijak recap mong no ang recapai khnaranai man tutui manya tutui ke pano so ani oro tabuk ko bokrei tam hinai te kaisa phone bokrei tabuk comment nai saimang khamo resabai mang khamo hangkai bumung saimang khamo but ang kisa muitu marago recap mung norok je samani happen ang screen no mention khai nai norok ni comment hangkai tabuk ang kaisa muituman ka comment abong ka baka patina nayo ni recap di ni khorok nei se comment khai kana so ang ta baka patina nayo no recap nai and a baka patina nayo recap mung abo music video abo ani noklawo no khlaijak mani rumi murashing tei dara subojit angkai belai no baka tongthoka borok no ang ani noklawo music video khlairi man bagai so tag resap sine phiabang wa sangmaya tak puila khorang kotok resap nai gana baka phatina ne utsala puila resapla tak da suboji dengana baka phatina senayo no Bui bai no keno bakari shi senango no bui bai no keno bahai bujian ngani hamjak mano bahai bujian ngani jajak mano asuk no berini gan hingga tam sang kamu ini part kisah resap guna ki filai man mate ki filai nai kamu jora se logir liya hangkai next song gangkai next recap mong gangkai manike mage hitheno recap dine shawo abo kaisa Sri Lanka ni a recap nai singer engkai go recap mong bo bong ni language bai no so ang try khainai abo no phia bang ba gi a katal nongor pruang recap jaksi manike mage hithe Udue nura he gum yavi Evi levi Eriye numbe nage Maginit ne have hayavi Si vevi Ma hitalanga madewatena Urpe make patalena Ruanali manhani Sukhmali namtama Italanga madewatena urpema ke patalena ruanali manhali sukhmali nabtama unogo resap chong prokete sa sama hayung do but camera bus kango phai resap na ne abo ma belai no tam hinai oh shit Oh my god. Sorry guys, sorry. Mobile se washe phrai sake kalai thangka. Ani o tripod ro da teng si hino. Mata kharap khabai ka. Blog ma khaijang ma. Sorry. Ngai recording ngin tongo. So tabuk te kaisa song abo tam sing khamo.
Chiro Kumar ni resap deh no. Hingkai ang bini kaisa song resap nai abo tabung cerai rok to baksa khanaya khuna maybe jeng cerai puro a resap mung khanaka. Hingkai khana tok jaw ang tabu khana tok jaw tabu khuna wang. So resap kana. Oh, shang ni kumbar puru boro tong shai manya. Ding ding tak tak ding ding tak tak ding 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 tak. Mokol bai jano no go bono no ham jago. Mokol bai jano no go bono no ham jago. Shang ni kumbar puru. Shangni kumbar puru boro tong shai manya. Mokol bai jano nugo bono no hamjago. Kecak kerang gulapi kufur lama bang masing baro. Tok satu gelap pupur papar. Pupur papar? Itu kamu? Na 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 na. Nasi ginai ke buseng nai toto. Mokol bai jano no go bono no ham jago. Mokol bai jano no go bono no ham jago. Khana tok su kan. Hingga next क्या था? Titam sakamu mutu mayang tong lah ha. Gospel song. Gospel song resap dini bo ano ko ekjona request khaika so ang gospel song roglang man thai but ang agi Hindu tong probo ang kaisa resap mung khana sugu gospel song nong na bo aba apro ano kuplung tripura nei norok shini baina bobo khoroksa blogger no tau video rok relia ang bini video rok nai thok jawo hingkai bo ano bini resap jak kaisa ano sen khaikya gang abo khana tok jakha but aboni real singer aladang nai hingkai bo abono resap jak tong bini abo hingkai ang tabuk bina resap mung nang resabai nai Nini mung bai seyang pan mano o kai tor shoitana nilang mao ke beng tong pano Nini mung bai khak jang ma mano o kai tor wana po jao tong probo jeng jal mano Cristo holo grasa kawo ngai bacha ja sengjar no bar kotor phaibo khiklai mangala ani langma ni thani ya phare reja thaibo ni thangbo ni hene goshi ja temali But ang or resap mung belai keno khana tok jago belai no bekas rangu ang agi bukhana obono Hindu tong probo so tabuk tei tra tong hosido comment nai gena comment te kaisa resap mung abongkha khatijak ni bagai hinai nai okay abo chini dara bimol ni boto kerja sengsara, hai pun bini recap mung asek kenatok recap mung bo cini di prasarong ni bekau rei kelangka, hinggai abono tabo gang bini kaisa famous song recap nai khatijak ni bagai mana apa khatijak ni bagai tisawai toni ma Tep shake kecak palini rignai ho koshom palini risha kedegmangkha ponui thanai kha ni bagai
Mokumu kaisa khati jagnini bag Kothma ang yawoy Koktang ang telay Shikamu nini Kani hamjag marogno Kudugma ang ka Ponay tanay ka Nini bagay Mokumu kaisa khati jagnini bagay Seriously rechap mung easy ya belai kana tough abo chang naw ka hene tongmasi angko hayengo mane resawi man ma hayengo but realo studio wathangi resap naidi mane je singer yarong no ta ang hainon singer ro studio ro wathangi resap nai kan kai kok thaipan je pakala khaima tong lo so paika video ang kha khlayo norok khana tokja gya phanok khana tokja khana kisa sagle I hope norok entertaining ja khana kisi sale so haino hai tesha kifil faina katal vlog to winai tinin jorati asang nong shinai jotono na hambai comment khaiman bagai te jotono hambai nai mani bagai ang haino hai tesha kifil fainai katal video to witin jorati suna tata kulumka